Et vidi, et ecce agnus stabat supra montem Sion, et cum illo centum quadraginta quatuor mila, abentes nomen eius, et nomen patris eius scriptum in frontibus suis, et audivi vocem de celo, tamquam vocem aquarum ultarum, et tamquam vocem tonituit magni, et vocem quam audivi sicut citaredorum citarisantium incitaris suis. Et cantaban quasi canticum novum ante sedem, et ante quatuor animalia et seniores. Et nemo poterat discere cantum nisi illa centum quadraginta quatuor milia, qui emptis sunt de terra, hi sunt qui cum mulieribus non sunt coinquinati, virgines enim sunt hi, qui secund agnum quocunque habierit hi empti sunt, ex hominibus primitiae Deo et agno, et in ore ipsorum non est inventum mendacium sine macula sunt. Et vidi alterum angelum volantem per medium celum, abente venga evangelium aeternum, ut evangelizaret sedentibus super terram, et super omnem gentem, et tribum, et linguam, et populum, dicens magna voce, timete Deum, et date illi honorem, quia venerit ora judicii eius, et adorate Eum, qui fecit celum, et terram, et mare, et fontes aquarum, et alius angelus secutus est dicens, cecidit, cecidit Babylon, illa magna, quae avino ire fornicationis sue potionavit omnes gentes. Et alius angelus tertius secutus est illos, dicens voce magna, sicuis adoraverit bestiam et imaginem eius, et acceperit caracterem in fronte sua, aut in manus sua, et hic bibet de vino ire Dei, qui mixtus est mero, in calice ire ipsius, et cruciabitur igne, et sulfure in conspectu angelorum sanctorum, et ante conspectum agni. Et fumus tormentorum eorum in saecula saeculorum accendit, nec habet requiem die ac nocte, qui adoraverunt bestiam et imaginem eius, et sicuis acceperit caracterem nominis eius. Hic patientia sanctorum est, qui constituunt mandata Dei et fidem Iesu. Et audive vocem de celo dicentem, scribe, beati mortui, qui in Domino moriuntur, a modo iam dicit spiritus ut requiescant a laboribus suis, opera enim illorum secuntur illos. Et vidi, et ecce nubem candidam, et supra nubem sedentem similem filio hominis, abentem in capite suo coronam auream, et in manus sua falcem acutam. Et alter angelus exhibit de templo clamans voce magna, ad sedentem super nubem, mite falcem tuam et mete, quia venit ora ut metatur coniam annuit mesis terre. Et misit qui sedebat supra nubem falcem suam in terram, et messa est terra. Et alius angelus exhibit de templo quod est in cielo, abens et ipse falcem acutam, el alius angelus de altare, qui habet potestatem supra ignem, et clamavit vocem magna, qui habebat falcem acutam dicens, mite falcem tuam acutam, et vindemia botros vine et terre. Coniam et misit angelus falcem suam in terram, et vindemiavit vinem terre, et misit in lacum ire Dei magnum, et calcatus est lacus extra civitatem,
et exhibit sanguis de lacu usque ad frenos equorum per stadia 1600.